Hola amigos, mi nombre es Noé. Hoy los encontramos acá con otro pequeño video en la entrada de Jucuarán. Les voy a mostrar unos pequeños derrumbes que se están haciendo por acá. Está lleno de deslave aquí, ¿o? Sí, hombre. Está Allá perro. estuvieron en la alcaldía ayer en la mañana, pero allá estuvieron botando tierra. Sí. Allá abajo por el Espíritu Santo también está bien Sí, derrumbado. sí. Los palos están peligrosos. Esos palos a ratos se vienen para abajo. Me bota llovedorita bien. Sí. Todito esto está en... Todito esto está en ganas de resbalarse para abajo. Todito este sector es así, resbaloso, se deslava. La vez pasada aquí se fue un montón de tierra. Y aquí han construido en la orilla de la calle. La vez pasada aquí se fue bastante tierra. No se alcanza a ver ahí para abajo. Aquí vino una piedra, se vino y me revolvió este pedazo. Sí, Y con ese ratito en la tarde llovió. se fue Ahí también. se fue el agua para abajo. Pero aquí bajaba con la yegua. Ahí era camino. La vez pasada aquí se hizo un deslave bastante grande, babo. Todito Sí, eso. aquí recto abajo, ¿no? Todito eso hasta por allá. Se fue para abajo, solo le quedó la calle. Sí, cuando el mil todo esto estaba aterrado donde ya. Hasta allá donde está la moto. Guachá, aquí puro lodo se vino, men. Sí. Ah, pues estamos. Ahí estamos entonces. Amanecido despejado hoy. Ayer y antier estuvo bien atemporalado. Cayó un tormentón fuerte. Pero ya ahorita está bien clarito, amanecido el día. Bien asoleado. Aquí solo es hasta acá que ha habido poquito deslave. En la entrada de Jucuarán. Ahí les voy a mostrar más adelante otro pequeño deslave en la misma calle, pero en otro lugar más abajo, allá por el Espíritu Santo. Allá por Portillo también hay un pequeño deslave, pero está la de la calle, fue de la calle para abajo, no fue para la calle el deslave, sino que de la calle para abajo, para el potrero. Ahorita les voy a mostrar ahí. Entonces aquí estamos ya.
Entonces, amigos, eso fue todo por hoy. Ahí los vemos en el siguiente video. Así que gracias por su apoyo. Bendiciones, amigos.